Hayi ke ekugqibeleni uV ude wasivula isifuba sakhe wathetha ngomyeni wakhe uXolani Sabelo uchef wase-UK wachaza ke uba badibana nini njani nangezinto bezitrenda emveni kokuba kuvakele ke uba uthandana naye kwaphuma i-voice notes kwaphuma i-WhatsApp screenshots ngoXolani lo kuchazwa uba ungumntu onjani. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Uthi ke uVuyokazi ngexesha eselethandana noXolani ebesele ehlukene noMpumelelo, so uXolani khangamsebenzise as i-rebound ngendlela abantu abacinga ngalo. Uthi yena ke walithatha ixesha ba emfunda ba ungumntu onjani, uthi wenza ne-background checks ngaye zamuqonda ba ungumntu onjani. Uthi ke ne-feelings zakhula emveni koko uthi wathetha nabantu ebesebomini bukaXolani phambi kuba afike. Uthi ke uVuyokazi njengoba kukhangeleka ngathi into yolotyolwa kwakhe into eyenzeke msinyane okanye ngophanyazo okanye ngokukhawuleza, akunjalo ngohlobo thina bantu kwi-public esibona ngayo. Iyi-result yoba uXolani eye wamfuna for 2 years kodwa ke ngoku yena ebengayazi kwaye ebengayiboni yonke loo nto leyo. Uthi eyona nyani ngeyoba uXolani bekudala emfuna, emthumelela ii-DMs, emthumelela ii-emails ngaphambili babadibane. Uthi ke khangayiqonde yena yonke loo nto leyo until bade badibana kwakhona ke ngoku ayazi batshini lo mntu bekukudala endifuna, kodwa ke ngoku wahamba wase-UK kodwa baqhubekeka ke bethetha and that babedibene. Andiyazi ke kukhona amahemhem athi aba babini zange badibana physically okanye in person, as a result asikaboni nefoto eyi-1 yabo, but ke uthi uVuyokazi sebesukudibana. Uye wavuma ke uVuyokazi uba heyi bekhe kwakuningi wade waziva naye ingathi heyi yonke lento imongamele ngela xesha ke umyeni wakhe uXolani ebekhe etrendela izinto ezingatshongo khona. Uthi ke kodwa wabe ezixelela uba uyakhulelwa kuThixo and ebengalindelanga uba uThixo angamphathela umntu kwamsinyani. Yena ebezixelela uba mhlawumbi uzakhe ahlale noba yiminyaka eyi-5 engenamntu, kodwa ke uThixo wambabala ngendoda elungileyo kwaye ke ngoku nayo le ndoda has been through a lot kwayona ebomini bakhe. Uthi ke uVuyokazi kule relationship akuyo ngoku kunye noXolani uziva safe, uziva ekhuselekile, ethandwa. Wongeza ke uVuyokazi noba akazisoli tu ngokuthi ahlukane noMpumelelo utata wabantwana bakhe, akhethe ke ukuba kule relationship akuyo ngoku. Njengoba nizivele ke nani, uthi uVuyokazi uXolani lo umfune i-2 years and yena uyirealize loo nto mhla badibana. Inoba ke waye wambonisa ii-emails ke ezi kunye nee-DMs, so wayiqonda uba nguwe kanti lo. I wonder ke ba inoba badibene nini, ngoba I think uXolani lo umke kwalapha ekuqaleni konyaka mhlambi ngoMay, April May umka kwakhe apha eSouth Africa. Mhlambi ke uVuyokazi badibene nini, last year or beginning of this year, asiyazi. Naleba ke kungabikho nefoto nje eyi-1 yabo since ke seyingabantu abafakanayo ku-social media. Nalento ke uVuyokazi mhlambi esiva bakuthiwa heyi ngathi zange badibana, mhlambi ke uXolani bezayifaka uzama uprove ukuthi no actually we've met, but ke asifani bethunani. Mhlambi uVuyokazi is not moved by izinto ezihambe zithethwa ngabantu xa yena mhlambi ezazi uba uyayazi inyani. Yo hayi ndiyamvela shem uVuyokazi, especially ngela xesha nyani zaziphuma izinto zilandelelana ngoXolani lo. Inoba nyani wayenayo i-anxiety njengebesitsho uba waba overwhelmed. Anyways ke bethunani khanitsho ke nina nicinga ntoni ngayo yonke lento bendithetha ngayo kule video. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.